Einverstanden. Gut auf beide Füße. Einatmen, strecken, aus, ein, aus. Oben bleiben. Lang machen, ziehen, ziehen. Öffnen. Hinfassen, runterziehen, Brustbein strecken, lösen, strecken. Noch zwei. Schultern kreisen. Noch vier. Drei. Zwei. Vor und zurück. Vor, zurück. Vor. Bauchnabel rein. Spannung im Zentrum. Noch vier. Drei. Zwei. Schultern zu den Ohren. Und auf, tief, auf, tief, auf, tief. Unten bleiben, nicken. Halswirbelsäule. Unten bleiben, vorne durch. Hin und her. Noch vier. Drei. Mitte. Aufrichten. Kopf kippen. Hand aufs Ohr. Handfläche nach vorne. Nasenspitze Richtung Zeche. Dehnung, seitliche Halsmuskulatur. Wechseln. Handfläche nach vorne. Nasenspitze Richtung Zeche. Lösen. Mitte auf, strecken, öffnen. Und auf, öffnen, noch zwei. Auf, öffnen. Draussen bleiben, Fersen nach hinten. Drehen um die Längsachse, Bauchnabel reinnehmen, Spannung bis in die Fingerspitzen. Noch vier, drei, zwei und oben durch, lange Seite. Ziehen, zwei, drei, Seiten wechseln. Und vier, zwei, nochmal. Draussen bleiben. Bleiben. Abdrehen zum Bein, Hand zum Knie, Richtung Decke, Knie, oben durch, zurück in die Mitte. Und auf die andere Seite, 4, 3, 2, draussen bleiben, abdrehen zum Bein, Hand zum Knie, Richtung Decke, Knie, Decke, oben durch, zurück in die Mitte. Hände auf die Oberschenkel, lange Vorderseite behalten. Tief. Und tief. Bauchnabel reinnehmen. Tief. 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 Noch vier. Drei. Zwei. Unten bleiben. Kleine. Schultern weg von den Ohren. Lange Vorderseite. 4, 3, 2. Rund werden, den Reifen holen. Raufkommen. Stehn schulterbreit, mit dem Reifen tief gehen. Auf, Schultern zu den Ohren. Weg von den Ohren. Tief. Zu den Ohren, weg von den Ohren und tief. Zu den Ohren, weg von den Ohren. Tief. Noch vier. Auf. Ab. Tief. Auf. Ab. Tief. Noch zwei. Reifen über den Kopf wie einen Rucksack. Genau. Handflächen von hinten an Reifen. Und drehen. Lange Vorderseite, ein Fersen lupfen. Vier. Drei. Mitte. Seite neigen, Fingerspitzen gehen zum Knie. Das Becken bleibt stabil, ist nur eine Seitneigung in der Wirbelsäule. Genau. Noch vier. Drei. Zwei. Mitte. Tief gehen, Reifen geht nach hinten rauf. Und wieder auf. Und ab. Auf. Ab. Auf. Noch vier. Drei. Zwei. Der letzte. Aufrichten, Reifen nach vorne. Hinten am Rücken. Hin und her. Hin und her. Bauchnabel rein. Spannung im Zentrum. Schultern tief. Und laufen auf die Lieblingsseite. Locker. Einhulern. Schultern tief. Arme, Hände vor dem Körper. Oder Fingerspitzen neben den Ohren. Verschränken, wie ihr wollt. Atmen. Vier. Noch drei. Zwei. Und heben. Hin und her, Reifen ist hinten am Rücken. Schultern tief, lange Vorderseite, Haltung. Auf die andere Seite starten. Und wieder locker hullern. Guter Stand. Scheitel Richtung Decke, Knie annehmen. Genau, Atem fließen lassen. 4, 3, 2 und anhalten, Reifen heben. Wieder hin und her, Mitte kurz loslassen. Noch 4, 3. Wieder starten auf die bessere Seite. Okay, wir gehen hin und her mit dem Becken. Schultern tief. Hin und her. Noch 4. 3. Wir wechseln vor und zurück. Vor und zurück. Sehr gut. Noch vier. Drei. Zwei. Und nochmal wechseln. Hin und her. Schultern tief. Genau, super. Geniessen. Noch vier. Drei. Wir wechseln nochmal vor und zurück. Y ahora entiendo que eso no es para mí, no es para mí, no me dio. Vor und zurück. Spannung behalten im Zentrum. Stabile Mitte. Soñé que me querías, pero me desperté. Noch vier. Drei. Ihr macht die Variante, die euch besser geht. Vor und zurück oder hin und her. Gut. Arm auf die Seite, Daumen nach oben. Fingerspitzen Richtung Decke. Öffnen. Und Decke. Öffnen. Decke. Öffnen. Noch zwei. Oben bleiben. Vorne zusammen. Unterarm gehen zusammen. Und öffnen. Zusammen. Öffnen. Und zusammen. Öffnen. Zusammen. Öffnen. Zusammen. Draussen bleiben. Das geht. Spannung behalten. Schultern tief. Atmen. Vier. Drei. Arm. Verschränken, kreuzen. Und ein bisschen schmäler stehen. So, dass zwischen den Füßen noch ein dritter Fuß Platz hat. Genau. Ein Fuß ein bisschen nach vorne. Vier. Drei. Zwei. Und den Fuß wieder zurücknehmen. Der zweite Fuß führen, der andere. Nur einen kleinen Schritt. Ein bisschen führen. Lange Vorderseite behalten. 4, 3. Fuß zurücknehmen. Guter Stand. Arme öffnen. Noch 4, 3. Anhalten, Reifen heben. Gut. Mitte kurz loslassen. Contigo a los 60, solo contigo, bebé. Wir gehen nochmal tief. Tief und auf. Tief und auf. Tief. Noch 4, 3, 2, oben bleiben. Reifen nochmal wie einen Rucksack. Über die Schultern nehmen. Aufs rechte Bein stehen. Das linke Bein nach hinten. Und nach hinten. Ihr könnt leicht Gegendruck machen mit dem Reifen. Genau. Noch vier. Drei. Und der letzte. Zwei wechseln. Und hintere. Hintere. Dios sabe cuando te veo que ese sentimiento no se compara a nada. Ay, cómo extraño tus besos y me arrepiento que mentí, ya no hay nada. Es que tú me encantas y ese mirar Noch vier. Santa. Si por Drei. ella llueve, acá no escampa. Solo Der letzte. En ti, en tu piel. Lösen. Reifen wieder über den Kopf nehmen. Und auf die schlechte Hosen aufziehen. Auf die schlechte Seite anfangen. Que ponga nuestra canción y nos acordamos cuando en esos días había pasión. Genau. Yo no sé tú, pero quiero que haya esa conexión. Baby, no digas que no has extrañado esa sensación. Stehen hüftbreit. Zwischen den Füßen hat Platz für den Fuß. Que hay muchos rumores, mucha gente que comenta. Ein Bein ein bisschen nach vorne. Nunca vas a estar en venta. Druck aufs vordere Bein geben. Junto contigo a los 60. Solo contigo, bebé. Lange Vorderseite. Ups. Contigo, bebé. Und zurück. Amor es saber que Das andere Bein nach vorne. El tiempo que sea Sehr gut. Spannung, Schultern tief, Haltung. Que algo pasará. Tú solo dime que yo ando ready y te llego allá. Noch vier, Contigo hasta las nubes. drei, Bajando la vibra sube. Dime qué zwei. Das Bein zurücknehmen. Breiter stehen. Hin und her. Wir wechseln wieder. Hin und her mit dem Becken. Tu pelo, tu olor y esos besos como Vier, drei, wechseln, vor und zurück. Vordere Länge behalten, Wirbelsäule ist lang. Beckenboden ist angespannt, Schultern tief. Atmen. Sehr gut. Vier, drei, hin und her nochmal. Scheitel richtig Decke. Vier, drei. Und nochmal vor und zurück. Para que en el gran publiques, pa' que los otros se le complique, baby. Que el cielo sí puedo tenerte, porque odiar sí es mejor quererte, baby. Mi color favorito es verte. Noch vier, Baby, contigo hasta la muerte. Drei, Tu pelo, tu olor y zwei. Ihr macht die Variante, die besser geht für euch. Arm auf die Seite. Anwinkeln. Und strecken. Anwinkeln. Strecken. Oben bleiben. Unterarm zusammen. Öffnen. Und zusammen. Öffnen. Zusammen. Öffnen. Zusammen. Öffnen. Noch zweimal. Ni lo vamos a contar. Solo quiero ver que algo Arm lösen. Wieder auf die Seite oder Handflächen zusammen. Oder kreuzen. Finger neben die Ohren. Oder das Krönchen, wie ihr wollt. Atmen. Und atmen. Sehr gut. Super. Reifen vorne. Rechte Fuß anwinkeln, Reifen auf den rechten Fuß. Wir brauchen den Reifen als Gewicht. Aufrichten, das Bein ablupfen. Auf, ab. Auf, ab. Auf, auf. An. Auf. Auf. Vier. Drei. Oben bleiben. Heben, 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 Arme Diagonale. Ab und Seite wechseln. Fußflex, Reifen drauf. Aufrichten und Bein ablupfen. Oh. Auf, ab. Auf, ab. Auf, ab. Auf. Noch vier. Drei. Oben bleiben. Arm. Diagonal. Vier. Drei. Lösen. Sehr gut. Wieder in Reifen. Schultern tief. Wieder Spannung aufbauen im Zentrum. Auf die beste Seite starten. So, wie es für euch gut geht. Stehen breiter die Schultern. Bisschen tief gehen. Und wieder raufkommen. Super. Und tief. Und auf. Tief. Auf. Tief. Auf. Einen noch. Bleiben unten. Bleiben. Aufrichten, Haltung. Schultern tief. 4, 3. Aufkommen. Und schnell anhalten. Genau, super. Wir bleiben auf der besseren Seite. Nochmal starten. Lasst euch Zeit. So. Gut, wir schliessen das Bein. Auf die Seite, wo es für euch besser geht. Und wieder breit stehen. Das andere Bein annehmen. Und wieder öffnen, breit stehen. Und schliessen. Genau. Und wieder breit. Spannung behalten. Schliessen. Öffnen. Schliessen. Öffnen. Bleiben. Wir gehen tief. Und hochkommen. Schliessen. Wuhu. Öffnen. Tief gehen. Hochkommen. Schliessen auf die andere Seite. Öffnen. Tief gehen. Hochkommen. Schliessen. Noch einmal durchheben. Öffnen. Ups, Ellenbogen. Und tief gehen. Auf. Huh. Schliessen. Öffnen. Breit. Vorlaufen. Vorlaufen. Breit. So weit, wie es geht. Ohne Flurschaden. Genau. Und wieder rückwärts zurück. Breit. Gut, im eigenen Tempo. Spannung behalten im Zentrum. Okay, Bein. Schliessen. Und anhalten. Lösen. Sehr gut. Wir gönnen damit die Pause. Breit stehen. Reifen Richtung Decke. Zwei Elemente zwischen den Händen. Ich kippe da schnell ein bisschen. So. Zwei Elemente zwischen den Händen. Ein bisschen Knie. Reifen geht hinten runter. Ab. Und vorne runter. Ab. Vorne. Und hinten. Und vorne. Ab. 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 Noch vier. Noch drei. Noch zwei. Der letzte. Da bleiben. Ein Element zwischen den Händen. So. Ellenbogen, Hände neben dem Kopf. Hinten runter, beugen und strecken. Beugen, strecken, beugen, strecken, beugen, strecken, beugen, strecken, beugen, strecken, beugen, strecken. Noch vier. Und noch drei. Zwei. Nehmt den Reifen in die rechte Hand, linke Arm an. Auf die Seite, nach vorne, um den Körper herum. Braucht ein bisschen Platz. Genau. Richtig wechseln. Fürs Hirn. Und Hand wechseln. Genau. Die Mitte ist jetzt weich. Wir lassen los. Richtig wechseln. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mí. Noch zweimal. Tú tienes el piquete de la forma que Letztes Mal. tú besas, mami, más simétrica que un origami. Mitte. Tú besas, mami, más simétrica. In Reifenstand. Aufnehmen. Innen Rücken. Start auf die schlechter Seite. Ich kippe den Bildschirm wieder. Auf die schlechter Seite. Genau. Schlechtere Seite. Genau. No se dañan, pero amor es lo que dicen. Wir schliessen wieder Bein. Egal, auf welche Seite. Und öffnen. Auf die andere Seite schliessen. Son por ahí todos y todas esas poses que tú conoces. Gracias a mi mujer ni tu amigo, pero en vivo solo contigo disfruto el show, bebé. Alright, cita, dime pa' dónde vas. Öffnen. Caigo donde sea. Spannung behalten im Zentrum. Schliessen. Perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú Öffnen. de mi nivel, tú tienes el piquete. Schliessen. Gut, wir gehen in der Mitte einmal tief. Öffnen. Tief. Auf. Auf die andere Seite. Schliessen. Super. Öffnen. Tief. Und auf. Schliessen. Nochmal öffnen, Spannung behalten und tief. Ah, auf. Durchheben, schliessen. Einmal noch. Öffnen. Tief. Auf. Son por ahí Schliessen. Todas esas poses que tú conoces gracias a mi Mitte. Mujer ni tu amigo, pero en vivo Breit solo bleiben. Contigo disfruto el show. Vorlaufen. So breit. Vorwärts. Eres perfecta mujer, Auf. de la cabeza a los pies. Und rückwärts. Ohne Flurschaden. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Genau. Tú pasas de mi Zwei schmal. Es el piquete. De la forma que tú besas, Und so vorlaufen. Que un origami. De la forma que tú besas, mami, Haben wir auf die bessere Seite nicht gemacht. Origami. Achtung, dass ihr nicht euer Bildschirm abhaut und wieder zurück. Primero, ni seré el Gut. último, pero sé que lo gozaré. Pa' serte sincero, Genau, bleiben. Es el que te enseñó lo que puedes hacer Atmen. Con mi piel. Yeah. Baby, si se nos da, yeah, será lo que Krönli sea, machen. Yeah, los dos vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad. Genau, Spannung behalten. Yeah, será lo que será, yeah, Vier, vamos a matar, drei, rechte Ferse lupfen. Solo yo sé de ese lunar, solo tú comes el pastel. Con este Vier, yo siempre te drei, vas, pero te vienes abstellen. Con placer. Me dijiste no quiero nada, pero quieres todo, mujer. Baby, Vier, yo te hago soñar. Algo más linke rico Ferse lupfen. Que te legalicen. No digamos el pecado, que hay cosas que no se dicen. Abstellen. Tú y yo jugando, baby, para que te Handflächen zusammen. Tú solo dices que quieres más, que matemos la curiosidad. Ausatmen, Gegendruck geben. Handflächen zusammendrücken. Einatmen, öffnen. Ausatmen, Gegendruck geben. Einatmen, öffnen. Boah, und ausatmen, Schultern tief, Handflächen zusammendrücken. Und öffnen. Noch zwei. Zusammendrücken, Schultern tief. Und öffnen. Das letzte Mal richtig Druck geben. Schultern tief. Und drücken. Drücken. Vier. Drei. Zwei. Und lösen. Anhalten. Mitte loslassen. Hin und her. Dices que quieres más, que matemos la curiosidad. Eso hacemos y si se nos da, yeah, será lo que será, yeah, los dos vamos Gut. Starten auf die bessere Seite. Ärm verschränken, kreuzen vor der Brust. Linke Ferse lupfen. Un Dios el que te enseñó lo que puedes hacer con mi piel. Abstellen. Yeah. Si se nos da, Und rechte Ferse lupfen. lo vamos a matar. Yeah. Toda esa Abstellen. Baby, si se nos da, yeah. Nochmal. Linke Ferse lupfen. Toda esa curiosidad. Abstellen. Und letztes Mal. Rechte Ferse lupfen. Abstellen. Handflächen nochmal zusammen, Schultern tief. Ausatmen, Gegendruck geben. Einatmen, öffnen. Ausatmen, Gegendruck geben. Und öffnen. Noch zweimal. Und Gegendruck geben. Drücken. Schultern tief. Öffnen. Und letztes Mal. Öffnen. Und Freestyle. Auf die Seite, auf eure bessere Seite, so wie es am besten geht für euch. Durchheben. Das Tempo, das für dich gut ist, hin und her oder vor und zurück. Genau. Sehr gut. Haltung, Schultern tief, Blick nach vorne, Scheitel Richtung Decke. Durchheben, atmen. Wenn du noch magst, noch ein bisschen Tempo geben. Genau. Sehr gut. Spannung behalten im Zentrum. Beckenboden ist aktiv, das Zentrum ist aktiv. Durchheben. La distancia lo ha destruido. Es más fácil decir adiós. Sabes lo que pasa, mi amor, cuando nos tocamos los Und wieder ein bisschen langsamer. Destruido. Es más fácil decir adiós. Cuentos de playa Sehr gut. En la arena o como sirenas. Esto no fue real. Todos los besos y caricias ajenas y todos mis temas yo te voy Nochmal Gas geben. Cuentos Gas geben. Ah. Ganz viel Kraft in die Mitte. Stabiles Zentrum. Vor und zurück oder hin und her. Haltung. Atmen. Stabiler Stand. Mi amor, solamente quería decirte que no he podido Noch vier, partida y quiero ver, drei, quiero que vuelvas. Zwei und anhalten. Sehr gut. Mitte loslassen. Reifen für den. Nadie se va de mi ventana. Steht breit. Tú eres mi amor. Miles de estrellas en mi cielo. Yeah. Estar Fingerspitzen auf der Reifen, Schultern tief. Knie gehen auf die Seite. Und tief. Ohne Druck auf den Reifen. Und tief. Auf. Tief. Auf. Tief. Auf. Knie über die Zeche. Knie über die Zeche. Noch vier, drei, unten. Unne bliiwe. Ferse lupfe. Auf. Und ab. Auf. Ihr habt die Fingerspitzen nur auf dem Reifen, damit ihr nicht wegrollt. Und auf, ab. Auf, unten bleiben. Auf, ab. Noch vier, drei, zwei. Auf der Spitze bleiben. Etwa kleine. Vier, drei, zwei. Und lösen. Sehr gut. Beine ausschütteln. Reifen nochmal über den Kopf. Und starten auf die schlechte Seite. Genau. Freestyle. So, wie es für dich am besten geht. Lange Vorderseite behalten, Haltung. Genau, atmen. Das Kinn annehmen. Scheitel richtig Decke. Sehr gut. Durchheben. Vier, drei, atmen. Bauch loslassen schnell. Yo no sé si es que te quiero más. Cada vez más rápido se nos da Nochmal auf die bessere Seite. Más fácil. Debe ser que Und wir drehen noch. Ist ein bisschen gemein am Schluss von der Stunde, wenn wir müde sind. Quiero más, más. Und drehen. Porque tú a mí haces feliz, me queda presumir. Ay, de ti, qué bonito verte sonreír. Genau, wenn wir durch sind, Arm nach oben. Vier, drei, Arm auf die Seite, nochmal drehen, gleiche Richtung. So tú ya pa' que respeten. Ya, vale más que mis billetes. Y que me volo interprete. Ya. Di pa' ti, baby, que lo Und wenn wir durch sind, Arm nach oben. Yo hago por ti. Orgullosa diciendo tú eres mía. Arm lösen, wir drehen auf die andere Seite. Gegen den Reifen. Besos, esa sensación tú no la ves. Pero que me llena con exceso más, más. Wenn wir durch sind, Arm wieder nach oben. Porque tú a mí haces feliz, me queda presumir. Ay, de ti. Arm öffnen, wir drehen nochmal gegen den Reifen. Papi, yo te parte, que tú me haces feliz. Me encanta presumirte. A mí me encanta presumirte. Genau, Arm nach oben, wenn wir durch sind. Día, no me importa lo que digan. No hay Und anhalten. Hin und her. Man darf nichts anderes denken. Sonst geht man gerade drauf. Okay, schlechtere Seite. Starten. Cuando tú me llenas el cuerpo besos, esa sensación Drehen. A la vez, pero que me llena con exceso más, y más, y más. Tú pa' ti, porque Wenn wir durch sind, me queda presumir, Arm richtig Decke. Bonito verte sonreír. Arm öffnen. Und nochmal drehen. Que tú me haces feliz. Me encanta presumirte. Wann ihr ume sind, Ärm Richtung Decke. Okay. Dann gegen den Reifen drehen. Por ti mi corazón palpita. Siempre he sido tu chiquita. ¿Cuántos te amos van ahorita? Yo ya perdí la cuenta. Uhuhu. Quiero decirte que te amo. Arm auf die Seite. Ya van Das letzte Mal segundos drehen. Gegen den Reifen. Schlechte Tú eres Seite. siempre esta casualidad. Es que los otros no entenderán lo que se siente ser amigos, ser tan buen amantes, baby, un poquito. Und Arm nach oben. Esta casualidad. Es que los otros no entenderán lo que se siente ser amigos, Arm kreuzen. Amantes, baby, un poquito. Oder verschränken. Ups. Entre las bromas, ay, yo lo sé, que te enamoraste de mí, Atme. Bebé. Real, no soy perfecta, amor que me inyectas, no me dejas quieta. Soy tu Augen schliessen. Pero ya mis páginas donde no están escritas, que los dos junticos podamos pintar donde vamos a estar y nos va a encantar. Que dure siempre esta Noch vier. Casualidad. Es que los otros no Drei. Entenderán lo que se siente ser amigos, Zwei. Ser tan buen amantes, baby, un poquito más. Öffnen. Esta casualidad. Arme öffnen. Los otros no entenderán. Und anhalten. Ser tan buen amantes, baby, un poquito más. Und auf die andere Seite. Jetzt sind wir wieder auf der besseren Seite. ¿Cómo estás? Es que tus besos me saben a miel. Arme verschränken. Schultern tief. Llegarás, te quiero más de lo que quiero. Al fin Augen schliessen. En mi vida no habían sido tan sinceros. Eres mi bandolero, por ti mi corazón palpita. Konzentriert euch auf eure Mitte. Sido tu chiquita. ¿Cuántos te amos van ahorita? Yo ya perdí la cuenta. Noch vier. Quiero decirte que te amo. Drei. Ya van segundos y te extraño. Zwei. Augen öffnen. Es que los otros no entenderán lo que se siente Genau. Ser amigos, ser tan Und das Musikstück noch fertig machen. Macht Freestyle. So, wie ihr noch am besten mögt. Que los otros no entenderán. Wenn ihr die Arme nach oben habt, habt ihr automatisch eine lange Vorderseite, dann geht es besser. Ha, und fertig. Haben wir Glück gehabt. Anhalten. Gut. Gut. Reifen am Boden. Und hoch. Stehen mit dem rechten Bein in Reifen. Flügel raus, Daumen nach oben. Das rechte Bein geht nach vorne, Seite, hinten, Knie auf. Nochmal, vor, Seite und Knie auf, vor, Seite, hinten, Knie auf. Das letzte Mal, vor, Seite, hinten, auf, Arm nach oben. Knie auf die Seite, öffnen, abstehen. Seite wechseln, wieder Haltung aufbauen. Und vor, Seite, hinten, Knie auf. Vor, Seite, hinten, Knie. Vor, Seite, hinten, Knie. Letztes Mal. Vor, Seite, hinten, Knie. Knie auf die Seite, Beine anstellen, Arm nach oben. Öffnen. Schultergürtel ausschütteln, Becken ausschütteln. Alles loslassen, weiche Mitte. Knie loslassen, Becken heben, kreisen. Und Richtung wechseln. Becken kreisen. Vier. Drei. Mitte. Aufrichten. Rechte Vorfuß auf der Reifen. Ein Schritt drüber. Ferse bleibt am Boden. Dehnung Wade, Achillessehne. Arm Richtung Decke, Vorderseite lang ziehen. Ab. Nochmal. Ziehen. Ab. Zurück in die Mitte, Seite wechseln. Linke Vorfuß auf der Reif, ein Schritt drüber. Fersen am Boden. Und ziehen. Ab. Und ziehen. Ab. Lösen, zurück in die Mitte. Breit stehen. Einatmen nochmal. Strecken. Aus. Ein. Aus. Da oben bleiben. Lang machen. Ziehen. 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 Öffnen. Hinten fassen, Brustbein strecken, bisschen lösen, strecken, lösen, Schultern kreisen. Und einen schönen Abend wünsche ich euch. Bravo! Super sind ihr gewesen.